sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema pūjema.